Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 25 kan bulan na Nobyembre taon 2022. Liwat mingyatod sa Indo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga baretang tiniripon po Lunes hasta Sabado. Live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, asin 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government ANN News official FB page, YouTube channel, asin Sepio Naga FB page. Sa pangaran kan Bilog na News Team, ako po ang sendong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, best practices kan lokal na gobyerno kan Syudad de Naga gustong adaptaron kan DILG National Capital Region. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Laging bisita sa Syudad de Naga ang 17 gabos na mga cluster heads kan DILG NCR para man sa benchmarking asin pag-aadal kan mga best practices kang gobyerno lokal kang Naga. Sa pagkipag-ulay kang Nagangunyan News, kay Miss Sudi Valencia, ang Director for Institutional Partnership Office kan DILG NCR. Napili nila ang Naga para man pag-adalan asin manuudan kung paano namamantilir ang outstanding governance kang Naga. Ninhuli sa pusog na ng government sector sa forma ng civic, business asin people's organization na parte sa pagpanday ng maray na mga programa asin inobasyon para sa komunidad asin pag-uswag kang Naga. Ang Naga City ay isa sa tinitingnan natin in terms of its mobilization ng kanyang mga civil society organization. Kaya nga nandito tayo para yung kinausap natin si Mayor kung paano ba nag-umpisa itong People's Council na tinatawag natin dito sa Naga. At base sa pag-uusap natin with the Mayor ay napakaganda ng adhikain nitong People's Council na ito, kung saan hinihikayat niya hindi lang yung piling-piling sector ng kanyang community, pero lahat ng sectors pala ay represented at pinapakinggan ng city government natin pagdating sa mga kung saan ilalagay ang ating pondo ng Naga City. So napakagandang practice ito ng isang local government. Sigun pa kay Miss Valencia, ang mga naihira sa indang kaaraman katakod kang inclusive governance sa loob kang Naga na padagos na practice kang mga local leaders puon kay dating Mayor Jesse Robredo sa good sa presenteng administrasyon ni Mayor Nelson Digacion. Katuwang ang Naga City People's Council na iyo ang umbrella organization kan mga civic asin people's organization sa Naga sa pamamayo ni Mr. Nono Elmer Santo Domingo. Alam mo, itong mga kasama natin dito, nasa city governments lahat sila sa National Capital Region. And isa sa gusto rin naming palakasin sa NCR, yung mobilization natin ng civil society organizations. Kaya malaki po yung hope natin na ito po ay mapapalaganap natin sa NCR dahil ito pong mga kasama natin are middle managers of the DILG. Suway padigdi, kabali sa pinaghihiling kang grupo sa apat na aldaw nindang pagbisita sa Bicol, iyo ang tourism governance sa syudad asin pagtaraid na probinsya asin munisipalidad, siring man ang partnership sa DILG Region 5 para sa knowledge management, katuwang ang Local Government Regional Resource Center para sa pagpapakusog ka mga local government sa nasyon. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Sa iba pang bareta, puon sa Disyembre 12 o sa Pitsa 12 kan Disyembre, mababakal na ang mga Christmas gift items dyan sa Plaza Quezon. Aramon tan detalles kayan halik kay Paulo de los Santos.
Tanganing matabangan na makarecover sa epekto kan pandemya, ang City Smiles Vendors Association pigtugutan na sinda kan sangguni ang panlungsod na magtinda ng Christmas gift items sa Kinastilyohan Street, hampang kan Plaza Quezon, pon Desyembre 12 ngunya na taon, sagkod Enero 3, 2023. Sigun ki Konsyal Vidal Castillo, Chairman kan Market Affairs Committee kan Sanggunian, napag-ulayan asin napag-uyunan sa committee hearing ang kahagadan kan grupo na makatinda sa lugar, tangani makabawi sa kalugian na pigdara sa inda durante kan pandemya na naglimitar sa hiro asin tiripon kan tao arog kan Christmas parties kan mga aki sa eskwelahan, kung saan nangyayari ang exchange of gifts. Pigsabi pa ni Castillo, mga kawatan asin iba pang Christmas items ang pigtutugot kan lokal na gobyerno na itinda kan asosasyon sa nasambit na peryodo. Pighahalat na sana si Alcalde Nelson Negacion na mag-issue ng dokumento na nagpapahiling kan sa iyang pagtugot sa grupo na magpwesto na sa lugar asin puunan ang pagtinda. Ngunyan, considering na nadawag yung kainda duman na yan palang sila sa recovery period na pag-abot ng Disyembre, iyan man ang sa indang inaasahan na makarecover kami mga pamilya man sinda. Kaya may madaman na nag-object. Considering na yan pati 9 years na every December, tinatawan niyan kang gobyerno, kada ding nagap, tinutugodan sila magtinda naman, basta dahil lang mag-violate. Kung ano lang itong dapat itinda naman, iyon lang dapat itinda. Iyon. Kaya kasi bago si mga items na dapat itinda, dapat ito lang kung anong napag-ulayan ng mga Christmas gift items sa mga aki, halimbawa itong pahamot, kundi ang pahamot baga, normal ba yan, dapat kita pinaming mahamot. Kaya okay man itong pahamot. Iyon. Mientras tanto, nagpasalamat si Efren Perez, presidente kan asosasyon sa Sanggunian, huli sa pagkakataon na pigtaw sa inda, tanganay makabawi sa bentangon niya na taon. Pigsabi ni Perez, igwapanin mga natada sa saindang pigpabakal kan nakaaging taon, huli sa kawaran in face-to-face classes as in social gatherings kan mga aki sa eskwelahan. Kaya sa presente, naglalaom ini na makabawi sa ganansya sa Disyembre, ngunya na implemented an in-person classes. O yan ay 2 taon na pandemya. Medyo po maluyahon sa muyang bintahan dahil may mga face-to-face na klase. Nakasaro pa ang mga tao, takot magruluwas. Siguro po ngayon ang panahon, may face-to-face naman, sa kaigwa na po kita ng Christmas party ang mga estudyante. Baka lamang po kami makabawi-bawi. Dahil si Kasos may katupong nakaagi, hanggang ngunya nga ni, igwa po kami mga tanang paninda. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Sa iba pang bareta, nagpiprepara na ang lokal na gobyerno kan Ciudad Dinaga sa paagi kan Naga City Investment and Trade Promotion Office na pinamamayuhan ni Mr. Ruel Oliver para man sa nakatalaan na tulong aldaw na event para man sa Bicol Digital Congress 2022 sa lindong ka National Innovation Council. Sa entrevista kay Mr. Paul John Ligaspi, Investment and Promotion Officer kan Naga City ITPO, sinabi kay ini na nasambit ng tripon primero sa Bicol Region kung saan magkakaigwan ng exhibit, startup showcases, networking event, asin iba pa kumusaro ang syudad ni Naga sa mga syudad sa nasyon na padagos nagkukusog ang startup community huli sa manlain-lain na innovations kan mga kumpanya o grupo na kaya na makipagsabayan sa technological and business spaces kan ibang lugar. Huli kay ni, nakareceive ng grant ang syudad hali sa National Innovation Council para sa nasambit ng aktibidad na nakatalaang mangyari sa maabot na petsa 7 kan Disyembre sa Pitsa 9 sa Avenue Plaza Hotel para sa padagos na pagpapapusog o mapapusog ang startup environment kan syudad na madaling mas dakol na numero ni startup firms pasiring sa mas advanced innovation kan syudad sagkod sa bilog na Pilipinas. 50 kabus na mga bistadong guest ang nakatalaang maghasikan sa indang kaaraman asin eksperyensya katagod kan startup asin paggamit nin digital technology kabali na kung ano ang dakolang oportunidad na may tatao kay ni sa mga jóvenes na nagpuuna sa digital space. Ang aktibidad libre alagad limited slots sana sagkod sa 200 na mga partisipantes na imbitaran gikan sa universities and colleges sa Bicol Region, business owners and entrepreneurs,
urog na ang mga startup and startup enablers. Mientras tanto, sa iba pang bareta, development plan kan Pamilya Enrile sa historical site sa Barangay San Francisco hahagad kan National Historical Commission of the Philippines. Ang detalyas kayan halik kay Paulo de los Santos. Tighahalat na sana kan National Historical Commission of the Philippines o NHCP ang development plan kan Pamilya Enrile sa pagrurugaring na historical site sa Barangay San Francisco, Syudad Dinaga. Ini katakod kan surat kan nasambit na ahensya kay Attorney William Enrile kan Nagaland Development Corporation na nagpapasuspendira sa pigpuunan na demolisyon kan duwang Spanish era structures na pigtugdok kan 1846 asin nagserbing almasen siya Administrasyon de Correo asin karsel sa Nueva Cáceres. Yaon man sa surat ang cease and desist order na pig-issue kan NHCP bilang pagkomple sa Article 7, Section 25 kan RA 10066 o National Cultural Heritage Act of 2009 na nagpapauntok kan mga aktibidad na nakakaapektar sa mga cultural property sa iyang privilege speech durante kan sangguniang panlungsod regular session kan Nobyembre 22, pigsabi ni Consiel Jose Perez, Chairman kan Committee on Culture and the Arts sa sanggunian, maninigo na maghagad ngunan property owner kan lugar nin permiso sa NHCP tanganing ipadagos ang planong development sa lugar. Sigun pa kay Perez, kung tugutan kan NHCP, kay puha na magpa-issue sa City Engineer's Office nin building permit na sa presente day papigre-release sa abogado. Sa surat ni Alcalde Nelson Legacion kay Enrile, kan Oktubre 10, pigyen kaminar kan lokal na gobyerno an adaptive reuse kan mga edipisyo tanganing magamit sa anuman na katuyuhan mantang napepreserbaran importansya kan mga ini sa kultura. Kang October 10 this year, nagsurat po si Mayor kay Attorney William Enrile reminding him of the National Heritage Law. Reminding him na kung ano man po na development, dapat magkuaning permit sa National Historical Commission. And in the process, kung tugutan man sila, dapat magkuasin ng building permit sa city government. Hinapot ko ang city government, mayo man sa inang pighagad na permit as of the moment. So, nagpagiramdum po si Mayor na kung nag-suggest pa nga ni si Mayor na kung may development plan, magsumite po ng development plan. As in, the Mayor suggested kang inaapod na adaptive reuse. Susog sa historical background kan propiedad, pighiras ni Perez na pagrurugaring kan gobyerno probinsyal kan Camarines Sur, an historical site kan mga panahon na sentro pa kan probinsya ang Syudad Dinaga. 1948 kan maging independente ang syudad sa probinsya, napabayaan ang propiedad sagkod na ipabakal sa PhilAm Life Insurance Company. Taon 2011 mantang pagrugaring pa kan kumpanya ang historical site, nag-abiso na ang National Heritage Movement na pigpapangalad ang paggaba sa mga suanoy na edipisyo. Huli digdi, pagtubod kan konsihal, mayong development na naginibo ang kumpanya sa lugar, kaya pigpabakal na sana sa mga Enrile na may sadiri kan sarong dakulang mall sa Syudad Dinaga. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Mientras tanto, mga personalidad sa pribadong sektor na naging katuwang sa kampanya kontra rabies, pigrekonoser kan lokal na gobyerno kang Naga. Ang detalyas kayan halik kay Joel Sulina. Inasalamatan asin tinaunaan ning rekognisyon kang lokal na gobyerno kang Syudad Dinaga ang mga NGO, private sector, mga animal bite centers, animal clinics asin mga estudyante kabali na ang mga barangay na padagos na nagtataong suporta sa kampanya laban sa rabies. Sa entrevista kay City Veterinary Officer Dr. Junius Elad, sinabi kay ini na dai magiging matrayong po ang kampanya kang sa indang opisina kontra sa rabies kung mayo ang suporta kan mga stakeholders asin komunidad kaya man nasusustinira na ang gabos ng mga espuersos, programa maging mga kalakawan laban sa paglakop kang rabies sa mga atamang hayop
na peligroso sa buhay kan tao maging sa mga pets o hayop na nauulakitan kaini. Bagay nga po at tumutulong ang konsepsyon Pequeña sa paghuhuli ng mga aso. Katulad po kanina, napigit tayo ng appreciation and recognition sa kanila kung saan ay talaga pong tumutulong sila sa programa ng City Government of Naga. Yung pong iba pa, yung ibang mga drug companies, hindi naman po naka-attend, pero sila po ay tumutulong sa pagbibigay ng mga IEC materials, mga samples ng dog foods para sa mga pet ng mga ating mga dog owners. And yung pong isa pa, yung mga estudyante ng CBSWA, Veterinary Department, sila po yung mga katuwang din namin sa pagbabakuna, pagbibigay ng pamurga sa mga aso at pusa, and also yung mga clinicians tumutulong po mag-assist sa amin para sa castration ng aso at pusa. This year po sinabi ni Dr. Elad na nagsakat sa 8 ang rabies sa mga hayop digdi sa syudad ngunya na taon kung ikukumpara kang nagtalikod na taon na igwasan ng 7 rabies cases. 6 na aso, isang baka. Ngayon po meron tayong 7 aso. Documented po yan dahil galing sa RADDL yung result. Pero meron po tayong isang suspect na hindi na nakuha yung aso. Pero most probably, ano po ito, positive. So lalabas mga 8 or 9 po ang ating cases ngayong taon. Tumaas po siya, pero hindi naman po siya kakalat ng husto dahil yung programa natin sa house-to-house anti-rabies vaccination ay in place man po at mataas yung ating coverage sa anti-rabies vaccination. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, konstruksyon kan 4 na pumping station sa MNWD pwedeng marealisar sa oras magtukaw na ang full-fledged LUWA Administrator. Ang detalles haliki Paulo de los Santos. Kinakaipuhan ng mag-appoint ang presidente kan nasyon nin full-fledged na Local Water Utilities Administrator na iyoan may poder na mag-aproba kan documentary requirements kan Metro Naga Water District o MNWD tanganing ipadagos na ang pendyenteng konstruksyon kan 4 na water pumping station sa syudad din Naga sa first quarter kan taon 2023. Segun ki MNWD Acting General Manager Florencio Mongoso Jr., dahil autorisado si Aileen de la Vega, Officer in Charge kan Local Water Utilities Administration o LUWA, na mag-aprobar kan dokumentos na pigsumiter kan MNWD para sa pagpatapos kan water stations na kinababalehan kan San Felipe 2, Pacol 5, Carolina 4, asin Cararayan 5. Marurumduman na pigsabi na ni Mongoso sa mga nainot na interview sa iya na napendyente ang konstruksyon kan mga nasambit na estasyon huli ka fondo kan Water District bago ini magtukaw bilang paramientras na General Manager sa Disyembre ngunya na taon. Ang problem ta lang, dahil naghihiro si Papel dahil mayo pang appointed na full-fledged administrator si President BBM. Okay. So, mayo sa authority kang OIC mag-approve. Sa presente, nagpapadagos ang board meeting manungod sa proposed annual budget kan Water District sa 2023. Alagad igwananin available fund na 33 milyones pesos na locally raised hali sa bayad kan mga konsumidores. Pigyehiling na magagamit ang nasambit na fondo sa pagpatapos kan water stations na pigfondohan nin 15 sagkod 20 milyones pesos. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Duang bagong direktor sa MNWD posibleng numrahana ni Mayor Nelson Ligacion sa bulan na Disyembre ngunya na taon. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Duang posisyon ang mababakante sa Junta Direktiba kang MNWD ngunya na Disyembre 31, 2022. Sa pagpasuna kan termino ni na Direktor Dr. Marilisa Ampuan kan Education Sector asin ni Director Lili Nene Claveria.
kan women's sektora. Kaya man, amay naiaanunsyar kang alkalde bilang appointing authority ang mapipiling duwang bagong direktor na pignominar kang sa indang kinababalihang grupo o institusyon. Sinabi ni Mayor Nelson Legacion kang petsa 9 kan Nobyembre, ngunya na taon na nakaabot na sa iyang opisina ang mga maninigong dokumentos asin listahan ng mga nominees bilang direktor ni da Engineer Leon Palmiano IV kan UNC na marepresentar kang education sector na sigun sa alkalde yun na ang sa iyang i-appoint como solo sa naman ining nanominar asin aplikante sa sektor kang edukasyon. Mantang si the retired Judge Sharina Ku asin former DTI Kamsur Provincial Director Edna Tejada para man sa women's sector ang nakatalaan man na i-anunsyar kang alkalde. Oras na makapili na ang alkalde kung sisay sa duwang babaeng nominee na parehong very qualified sa posisyon. Pero alam po si nag-apply as in nominee for the education sector. Papangaralan ko na si Engineer Leon Palmiano IV, si dating city engineer. And naghahapot-hapot na din po ako. So siya man po ang satuyang i-appoint as a new director representing the education sector. Para duman sa women's sector, igwa kitan duwang nominees. Pero si anunsyo ka ito later na lang. Sinabi pa kang alkalde na nakatalaan niyang i-anunsyar sa publiko ang duwang matukaw na bagong direktor kang MNWD sa primerong simana kang bulan ni Disyembre. Dates para sa indang pagsumpa, mas aamayan ta po ngunyan, tangani makapaghanda na din po sinda. Sa first Monday of December, iaatubang tana po sinda sa mga empleyado kan City Hall. Second Monday of December, maduman po ako sa Metro Naga Water District para ipresentar si duwang bagong directors. So yan po si plano. Para sa Andaga Ngunya News, Joel Sulina. Mientras tanto sa iba pang bareta, Barangay Sabang sa Ciudad Dinaga, Hall of Famer na naman sa Annual Nutrition Awards. Ang detalye sa halik kay Paulo de los Santos. Huli sa consistency kan Barangay Nutrition Committee kan Sabang sa pagtulod kan mga programang may kinaaraman sa nutrisyon kan mga aki. Liwat ninda nasungkit ang Hall of Famer Award sa ikatulong pagkakataon sa Naga City Nutrition Awarding na pigibo sa Sarong Hotel sa Barangay Dinaga, Nobyembre 17. Sigun ki City Population and Nutrition Officer Ray Anrentoy, mantinido kan nasambit na komite kan Barangay Sabang ang mga aktibidad katakod kan programa asin innovations sa nourishment kan mga aki. Pigsabi ni Rentoy, dakulang angat sa mga barangay ang Nutrition Award taon-taon, tanganing mas maigot pang magibo ang mga siring na programa para sa mga kaakian. Apwera sa Barangay Sabang, nakalaog sa top 10 kan search for 2022 Outstanding Barangay Nutrition Committees ang Barangay Santa Cruz, Cararayan, Carolina, San Isidro, Igualdad, Bagong Bayan Sur, San Francisco, Del Rosario, Tinago, asin Bagong Bayan Norte. Itong pagiging Hall of Famer kang Sabang, gustong sabihin pantulong taon na na-maintain na number 1 sinda. Gustong sabihin pag number 1 sinda, nasusustain ninda si gabos na programs, initiatives, innovations na igwasinda and tigdadagdagan pa nila sa mga pigigibo ninda. Mientras tanto, day naman nakatao pa nin pahayag si punong Barangay Cyrus Caballero sa Hall of Famer Award na nakuakan komitekan sa iyang barangay sa ikatulong pagkakataon. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Sa huring bareta, Operation Smile Philippines, liwat nagbuelta sa Ciudad Dinaga para operaran ang mga pungit asin ngungo. Ang detalye sa halik kay Joel Sulina. Katuwang ang Metro Naga Development Council asin ang lokal na gobyerno kan Ciudad Dinaga na ilansar kang Operation Smile Philippines sa liwat nindang pagweltana sa Ciudad Dinaga para sa inopresir nindang libreng operasyon sa mga individual, partikular mga aki na igwang cleft lip o pungit asin cleft palate o mga ngungo. Aldaw na Lunes kang gibuhon ang medical screening sa mga beneficiaries na gikan pa sa Ciudad Dinaga asin pagtaraid na munisipalidad sa Camarines Sur sa laog kang Public Safety Office Training Hall
sa City Hall compound. Antes na isalang sa surgery ang mga ma-qualified na operahan o maisalang sa libreng operasyon para ipasairarom sa corrective surgery ang pasyenteng igwa kang nasambit na mga kondisyon. Sigon kay Mr. Bobby Manzano, Country Development Director kang Operation Smiles Philippines, free as in safe surgery ang ina-officer kang sa indang grupo kay ba mga volunteer doctors as in medical health workers para matuanan ning tsansang makapamuhay ning normal ang mga aki na igwa kang nasambit na kondisyon sa paagi ning surgery. Lahat yan, all these volunteers are doing their volunteer for this mission out of the generosity of their hearts. Talagang pro bono yan, libre. Bakit natin ginagawa yung ganito? Bakit? Pag tinignan mo, titigan mo ang isang batang may ganyang kondisyon, maaawa ka. Unang-una, wala namang government program to really address this issue. And therefore, pag nakita niya, unless we help them, nobody else will help them. No? So marami kong nakikita na tumatanda na lang, na unoperated, and they become unproductive members of society. No? So, disability kasi ito, kung tutuusin nyo. Matapos ang pagsalang sa medical screening, target kang grupo na maoperahan ang 30 gabos na mga pasyente nagigibuhon sa loob ning tulong aldaw sa loob kang Bicol Medical Center na iyong katuwang na ospital kang nasambit na NGO. Nakaiba ang 40-man medical team o mga volunteer doctors, medical professionals as in healthcare workers nagikan pa sa ibang nasyon. Kaiba ang mga medical professional na haliman digdi sa lokal kung sain ang Naga City ang binalikan kang grupo katuwang ang mga medical professional na haliman digdi sa lokal. Is 32. Kasi complete ko hindi lang naman kasi ang mission namin, hindi lang naman surgery. Okay. Surgery is actually just about 10% of the entire thing. Kasi bago mo maoperahan yan, dadaan lahat yan, mga specialista sa screening, as you will see. They're being cleared by pediatricians, by dentists, by anesthesiologists, and also the surgeon. Kaya marami yung So the surgery actually, unang-una, pinababalik namin sila after 1 week for follow-up. No? Okay. To check on whether nag-heal, whether nag-proper yung pagkakagawa. And then, we will reach out to them every now and then to check on their situation. And Operation Smile naman, anytime you can just call Operation Smile and we will extend the help that we can. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. Yan ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Naga Ngunyan News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office, ang aran man kan lokal na gobyerno kanaga Mayor Son Ligason, Vice Mayor Neni Diasis asin sangguni ang palunsod kanaga. Asin kan bilog na ANN News in Public Affairs Team inansendong naging parebarita Roy San Ramon, mabalos kan sendong pagantabay, masunod na sa tung aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riomdanga. Ang Naga Ngunyan. Ang Naga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Naga Ngunyan. Ang Naga Ngunyan. Mga tugang, uyan na ang programang sa Tung Aramon. Maray na pagkaaganin Sabado mga tugang petsa 26 kan bulan ni Nobyembre taong 2022 sa technical side nakatuan po niya to sinda Benjamin Calio Jr. si rin man si Kim Aljon Aponyado and inipuan sa itong lingkod Paulo de los Santos. Amigo si Jason Nyola. Ang sa tuyo pong mga kaibahan ko niyan pamayo po kan sa tuyang Arts, Culture and Tourism Office kan LGU Naga si Mr. Alex Santos.
Itatapuan itatapo sa iya ang oportunidad na makapagpaabot po ni pagbati sa satuyang mga pardalan. Thank you. Diyos maray na aga po sa Tuya Gabos. Primero po, Merry Christmas. And on behalf po of the Arts, Culture and Tourism Office, kami po nagpapasalamat sa SEPIO sa pagtaon ng oportunidad na matawan ng atensyon saka matukarta itong mga issue saka si mga importanteng bagay manungod po sa tuya ang local heritage and sa history. Okay. Alam mo Sir Alec, sa tao kabaga kang padago sa pag-usubag kan Syudad Canaga. Igong mga daan ng mga istruktura na kaipuhan siguro masalidahan na o kaipuhan i-mantener Pero dapat sa pagsalida maging malikay mangyari kita ninulita igwang mga istruktura o mga edificio na ay dapat na masalidahan. Ano po ang mga istrukturang ini? Ayo po. Primero po siguro po nantaduman sa pagtukar kay itong sa tuyang existing na city ordinance na 2003 pa po. Tigmok na. Ibig sabihin po, mga 20 taon na, ini po itong City Ordinance 2003-003. Duman po, nakalista duman, ano itong mga lumang mga edipisyo, lumang mga estruktura na dapat pigpe-preserve. Bakulang kang local government, kundi ka mga may-ari kay niyo. Tapos po, in 2009, 6 years later, nagkaigwa na po ng national na law, RA 100066 or the National Heritage Conservation Act of National Cultural Heritage Act of 2009. Duman po basically pigsasabi na daw anong struktura basta po 50 anyos na ang edad, obligado po na i-preserve iyan. So, kumaga po, ang Naga, nainot kita ng 6 years. Yes. So, nanginutan na naman kita sa national. Kaya po, kay Puhan, ipe-preserve ta talaga si mga natatadata na mga struktura na iyong palatandaan kang sa tuyang makulay saka makasaysayan na history. So, importante po iyan para at least di kita na natutukal o napapasuway duman sa tuyang ginikanan. Saka kung ano nangyari sa satuyang syudad ng mga importanteng mga events, kaya araw kita kainingon yan. Okay. May tao ko garong halimbawa dyan, ini bagang sa may Maharlika Highway, ini yung Old Filipinas Life Insurance Company building, pero nakatalaan na siyang, pero more than 50 years na siya. As in, duman sa site na iyan, igwang garo drawing na iyong ang i-rebay, gagabawon ito. Anong ang latest development naman sa kuya na iyan, isyong iyan? Ayo po. Actually po, kang Marso, nagbugtak duman ning perspective kang new building, kang sarong ahensya kang gobyerno. Alagad, kita po na impormahan tulos kang mga heritage advocates saka ka mga membro kang media, local media. And iyan po, pig-coordinate na tulos yan sa NCCA or sa National Commission for Culture and the Arts. And duman na araman nakabali pa lang siya duman sa listahan ka mga cultural properties. Ibig sabihin po, base duman sa research, siya po ay sarong work of art kang sarong national artist na si Architect Leandro Locsin. So, obligado po and automatic po protected tulos siya na building, na structure. Di po siya pwedeng i-renovate, di pwedeng i-demolish, di pwede na ibago ang anyo niya na mayo ning clearance po sa National Commission for Culture and the Arts. And may proseso po yan na aagihan. Maagi yan sa LGU, maagi yan sa mga public hearings. So ito po, we were able to save that structure. So, ang recommendation po kay ito base duman sa NCCA is for adaptive reuse. Yes po, adaptive reuse na yaon man po yan sa batas. Ibig sabihin po, i-retain mo si itsura, pwedeng sa anyo niya sa luwas, pwedeng pareho pa siya, pero si purpose niya sa kasi itsura sa laog, pwede naman siya magbago. Ang importante, pag nahiling siya kang tao, ara magiraray na iyan, gibuhay yan kang sarong national artist. Ayun. Pao, may kapot ng katabi. And apwera duman sir sa may Maharlika Highway sa Concepcion, ano pa itong mga dapat niya itong pangatamanan na mga estruktura dito sa syudad
naon sa peligro ning demolition dahil sa ditaaram ko nga kapabayaan or dahil lang nag-aaram ang property owners sa lay. Po, dakulang bagay po talaga itong awareness dapat kang sa tuwing mga property owners. Sa totoo nga ni po, ngunyan, maray ang coordination sa City Engineer's Office, particularly po sa satuyang building officials, para po ma-identify talaga si mga estruktura na more than 50 years old na. Para po ma-inventory ta and mahiling ta kung ano talaga ang sa iyang kasaysayan, ano ang history niya, kung may significance ba siya, tapos kung sisihan owners, and then kung ano ang pwedeng maitabang bakulang kang lokal na gobyerno, kundi kang national government, para ma-preserve and even ma-improve itong itsura kay itong mga structures. And then, pwedeng gamiton pa siyang adaptive reuse. So, pwede siyang gamiton na i-convert into mga commercial establishments. Yun po yan itong nahiling ta, lalo na po sa sentro kang Naga. Aside from our old churches po, na talagang mga siglo na sinda dyan, na yaon sa Naga, igo po kita ning mga structures na dating government buildings. Igwa man yung mga dating commercial buildings na adaptive reuse. Kung matatandaan ta po, ini pong Socorro Abella Building sa General Luna, 1928 pa po siya. So, more than 58 years po siya, to be honest. So, ibig sabihin po, kay itong nagplano iyan na wala ganan ng commercial establishment, kunyan po, may bangko na dyan, saka fast food restaurant, pig-retaining da itong anyo sa luwas. So, they need to pig-demolish si building. Yan po ang perfect example kang adaptive reuse. Diyan man po sa sentro, ang saro po ngunyan na pinag-uurulayan, iniyo pong duwang struktura, saka po itong mga luma na mga walls o kudal. Diyan po sa San Francisco, ito pong old post office. So, iyo po yan ngunyan itong saro duman sa pigbabantayan ta, tapos pigko-coordinate ta sa government agencies and of course sa mga civil sector and lalo na duman sa property owners para ma-preserve siya and at the same time makakahanap ning solusyon na magagamit man giraray siya sa intended purpose. Ini yung adaptive reuse, tawan sang focus kadikit ano. Maluwas kita kadikit sa Ciudad Canaga. Duman sa Ciudad Can Iriga. Itong ano duman museum gato ano, tapos itong City Hall. Pero garo commercial kunya na siya ngunyan, commercial center na. O may commercial building na. Oo. Tama. Naging issue man yung kadto kasi nagpuuna si demolition and then under the law, under RA 10066, nag-order ang NCCA ning cease and desist. Tapos, igwa kayong police powers ang NCCA na pag igwa ning demolition ongoing na dai sanction or dai pwede, lalo na kang old buildings, historical buildings, pwede po yan na i-order ang PNP to secure the site. Tapos, para mayo duman sa mga pig-dismantle or mga pig-demolish ng materials na ma-discard kasi kay puwan yan i-restore duman sa dati niyang original niya na original na itsura niya. Okay. So, iyo po yan ang power kang NCCA and at the same time po, arog kayan pinapahiling gaano ka-importante talaga ang satuya po na mga old structures. Lalo na po sa Naga, tandaan ta po, kang panahon po kang World War II, kadakol po kita mga old buildings na nagkararaot dahil duman sa gyera. So, pipira na lang po ang natada. Garo po makulog man sa boot, lalo na sa tuya, kung sa henerasyon ta mawawara ang mga yan. Okay. Aram mo kaya, ikaw man bagang mga LGU na may ordinance sa Sinda na bako lang i-retain kundi ini-encourage ang paglaag o pagpatindog ni mga edifisyo na ang design pero Spanish araw kan intramuros araw kang vegan. Vegan. Apo. Totoo po yan. Actually po, saro po yan duman sa na-identify kang sa tuyang city development plan. Kabali po actually duman itong special area duman which is Centro Naga na magiging Centro Naga Heritage Zone. So ibig sabihin po, may oportunidad kita na i-define ta talaga kung ano ang dapat magiging architectural design ng mga existing buildings na for renovation or mga new buildings na ilalaag duman and at the same time pwedeng i-complement kang syudad saka kang national government, particularly the DPWH, pag-abot duman sa streetscape. Kasi po, tandaan ta, ang sentro kang Naga, sentro siya kang komersyo, bako lang kang Naga, kundi kang Kamsur. Ibig sabihin po, si imahe kang Naga, bako lang si present day na image kang Naga, kundi si satuyang halabao na halawigo na makulay na historya, pre-Hispanic pa up to this time, kay puwan po, makapture siya duman, kang mamamati kang naglalakaw sa sentro kang Naga.
Tapos ininganin ko maobserbaran tabaga mga tugang. Ini pong sa kanto kang Panganiban and Blumentritt, igwa dyan yung sarong portion lang nito kang Garo Gate siya dati. Pero na-preserve ito, ano? Yes po, si lumang arko ito. Ito po, all credit goes duman po sa Nueva Cáceres Heritage Movement Incorporated. Yan na po ang grupo po kang satuyang local na heritage conservation advocates. Sinda po talaga sinag-engage kang property owner, pinaliwanagan ninda kung ano ang importansya since mayo naman po dyan itong old house na very important po ito kang panahon kang gera kasi po duman nag-headquarters si mga Filipino and American soldiers bago sinda nagbalyo kang tulay para ilusubon ang sentro kang Naga. So, dyan po, kaya po pinangaran na Delfin Rosales Bridge iyan, Lieutenant Delfin Rosales. Kasi po, bago nagadan si Lieutenant Delfin Rosales, tapig sasalbar niya si mga tauhan niya na natamaan ng bala ka mga Hapon, dyan sinda nag-erok muna. So, ginibuninda yan na base. So, bako lang siya itong Spanish era na importance ka ito, pero nagre-represent man siya even during the World War II kung na may nangyari dyan na significant. So, kaya po, grabe yung pasalamat na duman sa mga property owners na araw kayo itong pagkaintindi saka willingness ninda to preserve a piece of history. Okay. Wow. And ining mga siring para sa pagkakaintindi kang mga naginanyog niya ta apera duman sa mga rayaon sa akadim ano ang importansya kay ning mga lumang estruktura na ini tanot ta kay puhan niya to na pangatamanan i-preserbar and siring man gamiton sa ibang bagay. Igo po. Sige po. Igo po ning inaapod na practice sa urban planning na ang apod is place making or si paggibo kan sarong lugar. Ibig sabihin po, ang sarong lugar, bako lang siyang address. Bako lang siyang barangay. Sabihin mo nga, sentro, kang Naga. Bako lang po araw kayan. Kaya ba na dyan kung ano ang itsura, ano ang mamamati mo, ano ang maiisip mo pag yaong ka duman sa sarong lugar na ito. Kasi may epekto po yan, bako lang sa isip kang tao, kundi sa gawi maninda. Halimbawa, sa parte kang Naga pag-abot sa komersyo, kung ang itsura kang sentro kang Naga, dai siya conducive or dai siya uyon para duman sa mga naglalakaw o para duman sa mga parasaod o para duman sa may tuyo talaga sa sentro kang Naga, maluya ang komersyo dyan. Apektado kayo siyempre ang buong ekonomiya kang Naga. So, saro po yun na importante na ma-preserve ta talaga itong general feel kang sarong lugar. Sinasabi ta na ang Naga, iyo ang saro sa pinaka-gurang na syudad sa buong Southeast Asia, sa buong Pilipinas. Pero nasa inang ebidensya takayan. Nasa inang pruweba takayan. Kaya importante talaga na sararo talaga itong hirota, bako lang kang gobyerno lokal, kundi pati kang barangay governments and ang private sector and ang civil sector para ma-achieve ta ito pong magiging itsura dapat kang sarong lugar. So, importante po yan. Halimbawa, sa vegan, example na lang, best use case, ang vegan, na-preserve ninda ito kasi dati po may opposition. Kang nag-decide kayo ito ang LGU na maray pa ngaya i-preserve tayo niyo, ang nag-take po ng initiative actually si local property owners. Sinda-sinda si nagtiripon tapos nag-decide sinda na ano daw ngayon pwede tang gibuhon para makinabang kita duman sa satuyang lumang historya. So nagtipon sinda, nagbilog sinda ning plano. Tapos, iyo to si pigranin ninda sa mga government agencies, nakakuha sinda ning funding and gunyan, bantog na ang vegan for tourism because of that. So, iyo man po yan itong sarong modelo na pwede tang arugon. And tandaan ta po, ang vegan, sister city ta po sinda. And kang huri ko pong pagbisita duman, kang Abril sa Kamayo, nakaulay ko si tourism officer maninda, willing man sinda na mag-share kang sa indang ginibo duman sa vegan sa tuya. And in return man, willing man sinda na makanood sa tuya pag abot duman sa tourism governance na kaipuhan maninda. So meaning pala sir, kung baga pigpapangataman ta si physical na ebidensya halimbawa sinasabi niya to na ang syudad din Naga naging Nueva Cáceres saro sa mga pinakainot na established city ka mga Espanyol. Hay ng ebidensya. Garo arog kayan ang sa tuya na disposition about that. Yes po. And at the same time for tourism purposes. Kasi po, to be honest, mayong madaog sa magayon na istorya pag-abot sa tourism. Say for instance, kailing ka ngaya sa sarong portion, lanob lang ang nahiling mo. Isip mo lanob lang siya. Pero pag sinabi mo na dyan ngaya firing squad yang kaito ka mga revolusyonaryo, ka mga ninuno ta na naglaban sa mga Kastila,
bigla siya magiging historically significant. So talagang kaipuhan ta na i-preserve siya in honor of the sacrifice na ginibo kay ito ka mga ninuno ta para kita may katalingkasan. So iyon po ang importansya kayan mga istruktura kasi ang tao nawawara, kita mawawara kita sa kinaabanan niyo, pero ang mga edipisyo, mga struktura mawawalat. Ang sa mga siguro medyo mainit na issue mo yan, ini yung plano kan sarong grupo nin mga negosyante na gabaon ang sarong Spanish era na edipisyo sa Ciudad Dinaga. Digdiyan pa sa may San Francisco, Barangay San Francisco. Ano na ang latest tango niyan dyan, Tabi? Ayun po. Actually po, nag-reach out man po ang corporation, ito pong kumpanya na nagmamanage na nakabakal kay itong property. Tapos, in fairness man po sa Inda, well-coordinated man ang sa Inda po ng mga hero sa local government. So, kanakaagi pong mga simana, nagsurat man po ang satuyang alkalde para po na i-encourage ang property owner na makipag-ulay, magkaigwaning dialogue with the city government, and at the same time duman po sa satuyang mga heritage advocates para makahanap ng solusyon na win-win para sa Gabos. Ibig sabihin po, duman sa surat na pinadara is pig-encourage duman ng adaptive reuse as provided for by law. And at the same time po, pigihiling ta duman na pwedeng ideklara sinda kang ito pong struktura, mga istruktura duman, na ma-declare siya as historical landmarks kang national government para po maging eligible siya for support from the national government. Specifically, ano ini yung edipisyo tabing ini? Ayun po, 1846 po yan. Kampig establish, kampig construct yan duwang edipisyo na yan. Over the centuries, over the decades, naging iba po ang sa iyang role. Naging siyang customs house. Customs house po siya. Ibig sabihin po, imbakan siya kang gabos na produktong palaog sa kapaluwas kang naga sa Kabicol. So ibig sabihin po, naging sentro siya kang komersyo, igdiyo talaga sa naga. Siya, in essence, siya po ang talagang nakapagpabisto kang naga bilang capital kang Ambos Camarines kay itong panahon. So yan ang naging commercial value niya, saka historical value. Paduman man sa patapos na ang Spanish colonial rule, nagiman siya nagi siyang provincial jail. And then nagi siyang post office kang panahon kang Amerikano. So kumbaga po, na ano siya, even during the war, nag-survive siya kang gera. Ibig sabihin po, talagang through the centuries, through almost 200 years, 170 plus years, talaga pong dakul ang ginampanyan niya na role. Naging witness siya sa napakadakul na na historical event sa syudad kang Naga. And sa hiling mi po, given na igwa talagang siyang historical value, mas maray na maging adaptive reuse siya. And very clear man po duman sa sa surat na pwedeng gamiton siya for the original intended purpose, while at the same time preserving itong architectural style and design. Mga tugang, pig-refer po ni Sir Alec na edipisyo, itong medyo gaba na nga ni ito po yan nasa may atubang utaplis lang sa may PhilAm. Sa may dating periculture. Sa may sa Kataid kan dating ngunyan may periculture pa. Kabali po ito duman sa na-purchase na property. Okay. Yan po sa lugar na yan, Barangay San Francisco. San Francisco. Okay. And igwa po kita ning regulasyon mapadapit po digdiyo sa pod kitong adaptive reuse halimbawa ining lugar na ini ining estruktura na ini pwede ning gamiton sa restaurant hanggang dyan lang pero di pwedeng gamiton bilang opisina or istakan man ning kung ano-ano. Igwa po kita kaya nasiring? Igwa po kayo ang NCCA ning guidelines. Kaya po ang eksperto po talaga kayan ang NCCA, ang national government. Kaya po talagang kaypuhan na maray ang asistensya sa kang expertise ninda para magiya itong property owners sa kang local government unit para at least tama ito talagang gigibuhon duman na improvement. To be honest, kang nagduman kami, maray si objeto talaga. Makakatabang siyang maray kung ma-develop talaga siya sa ekonomiya kang Naga. Lalo na since ang intended niya maging commercial area, commercial facility, ang features niya. Igwaman itong request man na maglaag ng parking area duman or parking structure. So makakatabang siya duman sa parking issues sa sentro kang Naga. Alagad, di man imposible na ma-retain itong mga structures na ito while achieving those. So, kumbaga po, there can be a balance. Makakahanap po yan ng solusyon
ang importante lang is open ang gabos na parties, gabos na involved dyan na magkaigwaning compromise from each other para makaabot naman sa maray na solusyon. Okay. Ang mga tugang mabuelta ang programa, makaliis ang nagkapirang pagirumdom. Kami po nagpapasalamat kay Mayor sa City Government na kami natabangan tulos na tauang kami kang samuyang kahagadan. Kababan po ini. Kaya po, hinagad mi kay Mayor Legasyon na kung pwedeng magkaigo kami ng road tapping kan samuyang lugar na tulos man na tinao sa samuya ang samuyang kahagadan. Hinagad mi dai po pasanan nahaloy asin po na itao man po tulos samuya. Po mga inot na aldaw, ang lugar na ni talagang hababa, dikit na oran tinutubig. Ang karahayan po kani yung napalangkawan sa muyang tinampo. Inot, may mga aki po kami nag-i-eskwela digdi. Karami po ang eskwelahan digdi yung Triangulo Elementary School. Pag nag-uuran, dahil na po babahaon, dahil na sila malabo sa tubig. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Okay mga tugang, bulta po kita, dagos-dagos kita sa satuyang programang Satuyang Aramon with Mr. Alex Santos Manglaray. Kulibot ko pala si Sir Alex, saro na sa mga kuyan, pigswerte kan career, executive service eligibility. Igwa ka na kayo ngon yan. Tidi sa LGU naga, duwa ka mo kayan. Si Sir Jun Munggoso and Mr. Alex Santos. Congratulations po. Thank you po. Dikit lang na paliwanag, ano ini yung career service executive eligibility? Basically po siya, third level eligibility sa government service. Kung primero po bagang level is sub-professional, second level is professional. Ini po, third level, para po ni duman sa mga government managers. Ibig sabihin po, si may minimum ng 5 years na nagkakapot ng tao, tapos igwaning ranggo talaga, may minimum kayo na ranggo siya na kinakaputan. Open po siya to all na national and local. Pero po, magagamit mo lang siya as a rank pag nasa national government position siya. Pero po, ang habol ta kaya duman, initially, ka nag-try kita na makakuha kay niyo is sidagdag na mga training, sidagdag na access ta duman sa network kang mga kapareho ko po na mga mga seso or mga sese para at least makatabang girara di sa naga. Okay. Belta po kita duman sa satuyang mayor na tema ngon yan. Kung mag-obserbaran ta po baga arog bang ibang syudad, arog bang ibang mga banwaan. Ang syudad ni Naga, igwaman siyang mga old houses na siguro more than 50 years nang nag-i-exist. Mga eskwelahan. Ano po ang programa kay LGU Naga para sa mga arog kayo ng mga edifisyo? Yes, sir. Sa ngunyan po, a-update na po itong City Ordinance 2003-003. So after almost 20 years. Okay. Ini po, we are working closely with Councilor Joe Perez para po ma-update ito, and then ito pong mga provisions kang RA 10066 mai-localize naman through the ordinance, including po si potential for improving the incentives. Kasi po ang insentibo lang base duman sa ordinansa is igual lang ning discounts or may mga tax exemptions pag abot sa sa mga old buildings and old properties. Pero ang mayo po duman itong other na mga fiscal and non-fiscal incentives na pigaadalan ta po kung ano ang pinakamaray ilaag duman. And at the same time, mas maray po garo na iuyon naman siya, ibagay na duman sa national law para pag automatic na mag 50 years ka, day na kay po na specify pa sa ordinansa na babaago na naman si listahan ka mga nakalaag duman. Okay. Pero ang mangyayari na lang kayan is magiging eligible sinda for technical assistance kang LGU, and para po mapabilis itong paglista sa inda sa NCCA and maka-access sinda ning additional na funding hali sa national government. So, yun po yun itong sarong pigiling ta para at least matabangan man si mga property owners, lalo na kung simpleng na ganyo man lang, na bakong day ninda pasan si
responsibilidad kang pag-preserve kay itong mga magagayo ng mga lumang harong. Okay. Sa record po kan sa imong opisina, piraman pong mga old houses ini yung nyaon na nakalista sa satoyang Dakol naman po, no less than 2 dozen po ang so far na identify mi. Di pa po tapos ang samuya po na pag-inventory. Kadakol pa po ning iba, lalo na duman sa mga luma ng mga subdivision, ng mga lugar kang naga, na kaypuan mi po ito na maimbestigahan, ma-research, saka matrace kung nuarin talaga sinda pig-establish. Kaya po makakatabang na maray kung igwaning mga lumang mga litrato ka mga buildings na igwaning petsa. Kasi po pwede ito makasabi sa tuya na this old na ang sarong building na iyan. Sa dumaman po sa mga darakula, mga estruktura, lalo na po si mga government-owned or formerly government-owned, mas madali po ito kasi mas prominent, mas bistado sinda. Saro po ining old GSIS building. Hindi po sa Barlin kasi po 1964 po siya kang natapos si construction, and no less than President Gustavo Macapagal ang nag-igdiyo para sa ribbon cutting kayan. And at that time po, kang natapos siya ang pinakalangkaw na edipisyo sa buong Bicol. Siya lang kay itong edipisyo sa Naga and sa Bicol na igwaning elevator. Siya lang kay itong edipisyo na igwaning garden sa rooftop. And ang saya po na design, very technologically advanced kay itong panahon, 60 years ago, because double skin siya. Ibig sabihin po, na ang saldang, nahaharangan niya, so ang temperature sa loob, mapresko. So, yun po yan itong architectural and historical significance kaya pong old GSIS building. Sa kunyan po sir, ano po ang latest mapadapit po digdi kung igwa po kita ning urge po na mai-preserve po ining old GSIS building. Sa ngunyan po, ang GSIS, hindi pa man ang may-ari kayang building, igwa na po ning nagrani sa muya, nagdadakol actually ang mga academic researchers, bakulang haling naga, bakulang mga architecture majors, haling naga, kundi hali sa UP, hali sa ibang schools in Manila, na nagkaka-interest ngunyan sa naga as a subject para sa research ninda for heritage conservation. And si Saro po duman na estudyante, ang sa inda po na focus, ini pong old GSIS building and kung paano siya i-adaptive reuse. So kita po, sige man kitang assist sa inda para matawan sinda ning atensyon sa kaoportunidad na dangugun kang GSIS para maaraman man kang GSIS na igwaning potential na pwede siyang i-renovate or i-adaptive reuse for some other purpose. Kaysa man po na mapabayaan po siya na mag-dilapidate saka mag-degrade. Ang mga struktura po na yun, araw ka mga lumang harong, pag mayong naka-star, madali magluma. Kasi po, mayo, syempre, ni maintenance na nangyayari. Ang mga anay, mas madali magdakol kasi mayo ning tao na naka-star, so mayong vibration, buwelo sinda na magkakan kay itong kahoy, magpaluyak ang pundasyon, etc. So, iyo po yan ang importansya kang pag-preserve kay niyo. Sadly, igo po kita mga old houses na ang mga owners po, pag i-trace me, they're already living abroad, abandoned na talaga po isi mga properties. So, iyo po yun itong pigihiling mi na dapat may konsiderasyon na pwedeng ang local government unit na ang mag-take over para ma-preserve siya or maghanap ng private na sector partner na gusto ninda na i-purchase ito tapos i-develop ninda while retaining ito pong si design, si architecture, si structure mismo. Pwede man pala niyan pagsaro na, no? Sa paay kang adaptive reuse, pwede man pala na maitulod mo ang komersyo, alabis, ma-maintain mo man ito mga lumang mga features ka mga building. Po. Actually po, sir, mas halangkaw ang value. Naglalangkaw ang value kang sarong property pag nare-retain ang sa iyang design, nare-retain ang architecture niya. Tapos, at the same time, si appeal niya duman sa market na pigsiserve kay itong sarong business, nalangkaw siya. Case in point, ini pong sa Baguio, Cafe by the Ruins. Saro lang siya, si luma na structure duman na retain ninda, pig-convert ninda ato coffee shop, si interior ang pigpagayon ninda, pero pig-retain ninda si itsura. So, nagi siyang saro sa pinakasikat na kakanan duman sa Baguio, na kaipuhan mo ning magpila ng pirang oras. So, di mo na kaipuhan na magpara-advertise. Kasi, ang tao mismong mairistorya tungkol duman sa structure na ito. Iyan man po ang gusto tang mahiling sa mga old structures ta, including po iningaw sa San Francisco. Sir, nagdadakol ang mga researchers, mga estudyante gikan sa iba-ibang parte kang Bicol and then kan nasyon, nagkakaiguan ng interest sa mga old buildings sa syudad Dinaga. Ano ang gustong sabihon kay ni sir? Ano po ang
pinapahiwatig kay ni? Ibig sabihin po kay niyo sa lado po kang mga researchers or even sa ano talaga sa general scene, talaga pong nakakaabot na sa pag-isip kan tao ang pag-urulay tungkol sa mga luma at mga struktura, which is good. Kasi po importante na pinag-uulayan ini. Kung day po ini yung pigtutukar, day ini yung nakakaabot sa kaisipan kan tao, malilingaw kita, nayaon sinda. And iyan po ang habuta kasi historya na nga ni, nangyari na, malilingawan ta pa. So kita po, ang henerasyon ta, igwa kita ning obligasyon. Sa Bicol nga ni po baga, ang heritage, ang Tagalog, even ang meaning po kayan in Tagalog and Bicol is pamana. Ibig sabihin po, pigmana yan kan sa tuwing henerasyon, hali sa mga ninuno ta. Kita man may obligasyon sa karesponsibilidad bilang sosyudad na ipamana man yan sa masunod na henerasyon. So kumbaga po, kita temporaryo lang kita yawanig sa kinaban, pero po ang pamana ta, iyan ang parte kang sa tuya pong kontribusyon man. So important po na maipasa tayo ng heritage na iyan sa masunod na henerasyon. Kumbaga, balaog inako, balaog itao. Sakto po, yun layo. Okay, malabyog kita ning ning kadikit na kuya, baka iba sa tuyang topic. May nadadaog kaya ako na ang sa tuyang simbahan, igong plano na i-restore ang luma o daan ng maray na imahen kan Divino Rostro as in kan Nuestra Señora de Peña Francia. Ang aram ko, naglaog mangyari ini yung commission para mapakaray siguro, ma-evaluate, ma-assess, sagot matawanan yung funding ang sinabit ng restoration. Ayo po. Actually po, kang Agosto, nag-ulay kami po kang Basilica, sa kasi opisina mi po, si Father Pablo Carpio. Saro po duman si pigko-consider mi is si possibility na ipa-restore po or ipa-repair si painting po kang Divino Rostro. Kasi po, yan pa lang, 150 years na siya, pero po, never pa siya na-restore. And for an old painting po, delikado yan. Kasi tandaan ta po, ang mga painting po, canvas yan, ibig sabihin, telon po ang likod kayan. Tapos, ang ginagamit dyan na materyales, na pintura, over time, na-degrade man yan. Lalo na kung pirmi siyang na-expose. Pagpifiesta, niluluwas, nasasaldangan, nauuranan, daw may cover na siya, igwa mang giraray ning impact yan sa iya epekto. Kaya po, kang nakaaging bulan, ngunyan pong bulan, earlier this month, nagigdi po ang mga experts ng National Historical Commission of the Philippines para magkondusir ning evaluation para hilingon si estado kang Divino Rostro. And dakol po dumaning na discovery, kita po, witness po kita duman, nahiling ta po duman na may mga damage na siya. Igwa na pa lang ning ginibo ka ito na piglipatan si frame niya. Si dati niyang frame ka ito na nakastretch lang siya, bigla ka na ning lawanit sa likod. Kaya po itong corners niya, si mga edges niya na dapat nasa likod kang frame, nakaluwas na. So, ang delikado po sa araw kayan kasi over time, itong lawanit na ito, pag na-damage siya, madadamage ang painting. And at the same time, kang pighiling po, igoning mga parte kang painting, kang Divino Rostro, na nabasa siya. Kasi ang sarong istorya kayan, garo kang pirang taon nang nakaagi, dekada na, nahulog pala ngayon sa salog during the fluvial procession. So, iyan po, dawa alang-alangon mo yan, igwa na po yan yung mga tubig, chemical sa tubig, na nakaabot na duman sa painting, and ang epekto niya po, nagbutog na si painting. So, bako na po siyang flat, nagbutog-butog na siya, and at the same time, nagputi na ning diit. So, madadamage po kayan si painting, and over time, malalabot siya. So, iyan po ang saro na obheto para ma-restore siya duman sa original niya. Magayon po si ginibo kay NHCP, daranin da si mga equipment ninda na mga high-tech na mamahalon na detect ninda kung anong materyales ang yaon, anong pintura, ano ang komposisyon kang pintura, and naaramanin para pag nag-restore man po sinda kung ano si ginamit na pintura kay itong panahon, iyon man ang gagamito ninda. So, iyon man po yan ang kagayonon pag expert talaga, available pag mga professional. Available pa tong paint material na ito? Kaya ninda i-recreate. Kaya po ninda i-recreate gamit si mga materials. Kasi tandaan ta po, ang mga pintura ka ito, ang gamit man lang kaya na materials, ito man lang mga hali man lang sa palibot. Halimbawa, ang itom ka ito na pintura, ang gamit ninda, uring.
Uring. Tapos nagamit sinda kay tuning red na dye or red na clay para sa pula. So igwa man sinda ni pagkukuanan kayan. Ang importante kaya na araman kang mga experts ano is specific na mga elements, ano si chemical composition kay ito para kaya nindang i-recreate. So pag pig-repaint ninda ito, day madaraot itong original paint na nasa iraron. So yan. O di po sa image kang mahal na ina. Ayun po, nagpaaraman po kay ito ang NHCP since yaw naman ang si Daddy kung pwede nindang ma-evaluate kay ito si original na, si ano po, Covarrubias image. Kasi itong mahal na ina. Nagtugot man po, pero po, di pa man siya kabali duman sa for restoration. Hinahalat pa po si resulta, si report po kang NHCP. Pero po, naging magkaigo kitang pribilehiyo na mahiling talaga first hand kung ano si kondisyon kang original na image after more than 312 years. Tapos po unya na lang giraray na nahiling si pinaka-original na image puon po kang 2010 kang third centenary. So after 12 years unya na lang giraray na nahiling si kondisyon. Pig si irip mi po pigiling mi si kondisyon kang kang imahe. Tapos igwa dumaning mga nahiling na diit na damage ang sa tuwing NHCP, di ko po pwedeng i-ano si detalye. Pero po, ang saro duman na nahiling may, nakulong kaming nanuudan na bago. Kasi po, igwa ning mga parte kang image na very unique itong ginamit na kahoy. So, saro po itong gusto tong ma-determine para maaraman ta kung if ever na i-restore siya, at least parehong material ang gagamiton. And at the same time, ito pong talagang itsura niya, ma-preserve siya kasi po, tandaan ta po, ka 1980 po baga, inikit po bagang image ni ina. So nawara sa tuya si ina ning pirang taon. Kang ito po na-recover siya na nakatalbong na, nakalubong na kung sain, tapos kinalot na lang siya duman. So saro po yan na kay pontang tandaan na may damage na itong nangyari. So gusto ta po na ma-preserve yan because we owe it kay mahal na ina na sa tuwing henerasyon pangatamanan ta siya. Araw kang pagkataman ta sa lirik ng mga ina, yung man dapat ang pagkataman ta sa ina kang riyon kang Bicol. Sa gusto pagkataman kasi itong debosyon. Exactly po. Kasi po nakasalalay, nakatakod dyan ang debosyon kang sa tuyang mga kang Bicol, bako lang kang Bicol, kundi kang ibang mga deboto sa buong Kinaban. So kay puan po na atamanon ta talaga si ina sa kang Divino Rostro. Just in case po sir na magluwas na si si resulta kang assessment po kay niki sa image po kay ning El Divino Rostro and Arlido Peña Francia, si isay po ang mafundar para sa paggastos po kay ning restoration process. Ideally po i-request siya sa NCCA para po at least maka-alokar sinda ning diit na budget. Since selling me po dako lang tsansa because nga ni po it's a cultural icon po talaga na national and even international ang significance. So kumbaga po ang government talaga may obligasyon na i-preserve talaga ito pong mga araw kining simbolo kang sa tuyang kultura sa kadibusyon. Kaya po iyan ang saro. Saka ang ma-restore man po kayan would be the NHCP kung sakali. Kaya po we know that it will be in good hands. Remember po, gabos po na mga even po mga old na images kang sa tuya pong Blessed Virgin Mary and ni Jesucristo sa ibang even po ang Santo Niño, mahal na Santo Niño sa Cebu, NHCP man po kayo ang nagme-maintain and nagre-restore. And dapat lang po kasi po sinda po ang may kakayahan, sinda po ang may knowledge, may kaaraman para po ma-preserve pa for centuries to come. Okay. Para partner, and thank you very much sa imo Mr. Alec Francis Santos, ano po ang City Arts, Culture and Tourism Officer kana lokal na gobyerno kan Siyudad Dinaga. Thank you po sa imo pagtaong onras sa moya and oras sa programang sa tong aramon. Sana po natawad niya mo kamo ni na impormasyon asing kaaraman na totoong mga katabang sa satuya. Salamat man po sa oportunidad and Merry Christmas po sa Tagabos. Merry Christmas po in advance and mga tugang mamabelta ang programa makalisan nagkapirang pagirumdom. Dako lang ng pasalamit mi sa LGU, lalo na po sa tuyang mayor sa delegasyon, talagang mahiguson. Kay ganing maray na establishment, komportable ang aki, ang mga bados, ang mga turang sa time na nagdidigdisinda. Mas conducive na ang place.
before, medyo salit ang place, pang health center. Unlike ngunya na nakula na tapos magayon pa, magiging ano siya, child-friendly. The environment is very much welcoming environment. Dahil ka na maanong magdyan ka, magiging komportable ang pagmati mo, lalo na mga staff, mga BHW volunteers, mga marayman po pati ang pagtatanggap sa mga tao. Kang nahiling ko na ang pinakaano niya, napawaw po talaga ako. Sabi mi nga ni kang mga kairabanan ko, wow, magayuno ng maray. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Yaw na kita mga tugang sa ikaduwang kabtan kan sa tuyang programang Satuyang Aramon. And sa mga oras na ini, kaibahan tango niya sa tuyang magiging bisita, Mr. Paul John Legaspi, ang Investment Promotions Officer po kan Naga City Investment and Trade Promotion Office kan LGU Naga. Paul, itataw ko tabi sa imo, PJ, itataw ko tabi sa imo ang mikropono, oportunidad para makapagbati po sa atong mga pardalan. Ayan po, maray na aga po sa Indogabos. Arog po kang sinabi ni Sir po, ako po si PJ Legaspi, Investment Promotions Officer po kang Investment and Trade Promotions Office. Also the focal person po for the Naga City Startup Ecosystem Development Program. Okay. Ihapot ko na padagos tabi PJ na dahil pangani haros tapos ang Bicol Business Month. Taigwa pa mga activities mo niya Yes na November po, and hanggang December. December. Yet, igwa na naman kita ning saro pang aktibidad na mapakusog kang negosyo. Siguro bako lang to sa paagi ng traditional na pagninegosyo na kung saan direktang in person mabakal ang sarong tao sa sarong negosyante. Kundi sa paagi nin inaapod na mga digital. Digital ba yan? Yes ang tawag po, yan? digital startups. Okay. Ini mangyayari ang teripon na dakulang teripon sa Ciudad Dinaga. Ang mangyayari sa Disyembre 7 hanggang 9. Yes po. Okay. Pwedeng makuha ng tabi ni na detalye, mapadapit po sa aktibidad na yan. Ayan po. So, ngunyan pong December 7 to 9, 2022, magkakaigwa po kita ng regional conference. Ini po ang inapuntang Bicol Digital Congress 2022. This is the very first conference in the region where we will showcase what we have, specifically the digital startup industry. As we all know po, the digital startup is one of the rising industry in Naga City and in the Bicol region. We've seen that with the Naga City being part of the 5 cities who made it to the top global startup ecosystem index by Startup Blink. So Naga City is taking the lead in one of the cities who pursues startup development. Nahilig ko kaso bago itong pangarang ng National Innovation Council. Yes po. Okay. Ano ang magiging role kaniyo in partnership sa aktibidad kaibahan ang lokal na gobyerno kan syudad? Salamat po. So kung matatandaan ta po, ang Naga City po recently saro po sa inawardan po out of 7 proposals po. Digdi po sa NEDA Innovation Funding Grant. Na kung saan po ang Naga City po naka-receive po kita ng a total of 7.5 million innovation fund grant. Through the Naga City Investment Board, our office po, we were able to submit a proposal na kung saan ini pong Bicol Digital Congress is one of those official events na ma-fall po duman sa tig-proposta na Naga City Startup Ecosystem Development Program. Ini pong program ta, sir, kumbaga nahiling ninda na this is something worth investing in. You know, na innovation po is the forefront po kang economic growth po kang sa tuyang syudad. So, very blessed po kita, na igwa po kita araw kayong opportunity na mas ma-push forward ta po si advocacy staff for the startups. Okay. Antes ka sa kuyang kaputan ka sa kuyang partner, may hapot ko lang, pwede tabi PJ na matawan mo kami nin retrato kung ano ang mangyayari sa Syudad Canaga, kung mga aktibidad na yan, as in kung sisa ang madirigdi sa syudad. So, ini pong Bicol Digital Congress 2022, ang theme niya po for this year, kasi we plan to do this annually. So, ang theme niya po is Empowering the Youth to Pursue Innovation and Technology, the Drivers of Growth and Development.
Ini pong aktibidad na po, gaganapon po siya sa Avenue Plaza Hotel. This will showcase and push forward the opportunities in digital technology, innovation, and the startup industry in Bicol and in the Philippines. So ang ini pong 3-day activity po, it includes po so many activities. Inot po magkakagawa po kitang exhibits kang mga startups. I-showcase na po si mga existing startups and startup enabler businesses po na nagsusupport po sa tuyong startups. Sa mahihiling po sinda sa Avenue Square, sa may luwas lang po mismo. 3 days po yan. Igwa din po kitang startup showcases na kung saan itong mga startups na po na made-develop through the Startup Bootcamp na gigibon taman po sa December 3 to 4, they will pitch their ideas in front of the participants. Na kung saan mahiling kang participants, arog na palan kani ang mga ideas kang mga kaakianta. And also, igwa din po yung networking event para magkaigwaning collaboration ang mga participants. And ultimately, this 3-day conference will feature 15 plus local and national speakers. No, they represent startups, local startups, national startups, mga leaders po sa startup industry. Siring man po si mga nagsusupport po sa startup and digital space. Okay. Sir PJ, gusto ko lang masabutan ng mga parantabay ta para dalanta na ini yung startup ang itinutulod ka iniyo. Matao kita ning isang example na kung paano iniyo ang mga negosyo ginigibo sa paagi kaniyo mga innovation ining startup. Halimbawa bagang itong sinabi mo kasabago may panda. Okay yan. Iyo po. So, siguro magayon din po ning opportunity na igwa kitang araw kaning pag-urulay na kung saan ma-educate naman si mga nagdadalan po kung ano ba ang startup. For sure nadawag nindo si teleserye sa GMA na startup nating adapt itong Korean drama series. Basically po ang startup it's a business model or it's a group of people who has a business model na kung saan may tulo po siyang aspeto. Inot po, innovative. So, tigta-try po nindang i-solve si mga existing problems na igwa kita using technology. Sa negosyo, pagninegosyo? Pwede pong sa pagninegosyo or nagiging business model po siya para maging sustainable. Siyempre, kay Puhan, may income source man din siya para maging sustainable po. Okay. Pangalawa po, dapat disruptive po siya. Ibig sabihin, kung ano po si existing process tigihiling kang mga startups kung arindig di sa mga process na ini ang pwedeng ma-improve and ma-change. Yes, For example po, ang Grab, for example, kadto po baga kung hire ka ning transport, mahalat ka pa sa luwas kang kalsada, day mo aram kung may maabot ba dyan na sasakyan or mahatod ka duman sa padudumanan mo. Ngunyan, using a mobile device, pwede mo nang i-type sa cellphone lang po, i-type mo si location mo, maaraman mo na kung mangguraano, tapos kung anong oras maabot. Pagluwas mo, yaon na dyan. So, aron po kaya lang disruptive. And lastly po is scalable. So, over time, ini pong startup, once na nagpuon po siya kang negosyo, over time, nagdadakula siya. Pag nag-expand po siya, di siya nagre-require ng dakol na investments na. So, sa puon lang siya medyo magastos dahil kay puanta pong i-onboard si ma-market. Yes. Tapos, ultimately, madakula. Gusto ko pong i-highlight lang po na para makarelate din sila sa example. Locally, igwa po kitang mga startups din. Kung nadawag po nindo ang Hungryly, Pandalivery, Community Mart, ini pong mga example po for sure makarelate po kamo. Ang food delivery po kadto madumang ka pa sa restaurant, dapat para mahiling mo si menu ninda, dumang ka physically maduman o kaya po apodan mo mahapot ka saro-saro ano pong kaipuhan arog kayan. And sa part man po kang restaurant, magastuso na ma-hire pa sinda ning riders, ning technology para lang magkaigwang delivery services. Pero sa mga startups sa arog kang Nueka and Pan-Delivery, na-solve ninda si problem na ito. Na bilang business owner, di mo na kaipuan mag-invest pa sa food delivery. So kaipuan mo lang mag-connect sa Inda and magkakaigwa ka na pong arog kayo na service sa mga customers mo. Yes. Okay. And pinaka-example din pa po, para ma-explain lang, si Tindahang Tapat, kadto po baga kung may tindahan ka,
mabakal ka pa, masaod ka pa para sa mga paninda mo, dahil mo pa sure kung available yan or dae. Minsan, mahal pa, depende sa pabakalan mo. Pero ang ginibo ko po kang Nueca Technologies, tig-connect po ninda si distributor, si suppliers, kang mga pwedeng itinda sa mga sari-sari store. Dahil na hindi da kaypuhan magluwas pa sa tindahan. Kaypuhan lang nila itap kung anong kulang sa inda, tapos madi-deliver na sa inda for free the next day. Arog po kaning example ka mga business models, tig-solve ninda si mga problems na igwa po kita sa satuyang syudad. Okay, Pao, may kaputan ka namin. So meaning kay ni sir, dakulaon ang dakulaon na bagay ining startup na ini sa lado kang sa tuyang mga negosyante kan panahon na kita limitado sa tuyang mga hiro. Totoo po yan. Limitado ang operasyon kang sa tuyang mga business establishment dahil sa pandemya. Totoo po. And apera digdi sa bagay na ining pag-connectar kang supplier to seller tapos to buyers. Ano pa itong mga nahihiling niya to na tabang tanganing mas tabang kang ano inapod na startup tanganing mas mapabasko girara itong ekonomiya kang syudad. Yan, salamat dyan, Paolo. Aside siguro duman sa pagpadali kang proseso na pag-connect ang mga buyer sa seller, sa supplier, dakulon aspects ang startup na mahiling tangon yan. Saro din sa mga innovation kang startup is itong tinatawag na financial technology or fintech. So gabos man familiar sa GCash, sa Paymaya, arog kayan. Actually igwa din kitang local startup na naka-focus din diyan. Ang pangaran po kang app ninda is SukiPay. So basically same model man kang GCash. Sa kung saan si financial means mo nakaipuhan mo na para mas madali ang pag-transfer kang kwarta, nagagamit na through technology. Yan po is through the startup po ni Bald Puppies ni Sir Enrico Evangelista. And also, gusto mi din pong i-share na ini pong pag-develop ng startups, tigpupunan mi po siya sa universities pa lang. And kung for sure na aramban taman po na igwa kitang inapod na idea to start a program na kung saan si mga seniors college students na po na may mga senior projects na tigde-develop, tigihiling mi man po ang potential kayan and tigpa-fund mi para ma-develop po ninda si mga innovative projects po ninda. And dakulon po kitang nahiling duman na startup projects na nag-i-involve ning environmental protection, making sure na igwa kitang clean air, tigfo-focus din ka mga startup projects ninda itong sa pag-revitalize kang river, public safety na kung saan dakol na makita mga projects na in collaboration with PSO na kung saan mas mapapadali ta ang peace and order sa syudad. So talaga pong magayon po ining startups dahil ang focus po ninda is nakahiling sinda kung anong problema igwa ang syudad and paano ninda magigibuhan ng solusyon na maging negosyo siya in the future. Okay. Pero digdi sa operations kan mga startup garo na uuso man bagay itong inapod ng mga scammer aro kayan. Iyo po. Paano taman siguro matawanin nin solusyon o ma-address ang aro na problema? Siguro po para sa ko together sa pag-promote ng startup projects and innovation kang syudad, I think it's also important na nakasabay po ang pag-educate kang community. And I think ini pong urulay tang diskusyon sa tong ara mo na program ayan. Dakulang tabang po kasi through this na-educate po ang satuyang komunidad kung ano po ang mga nangyayari sa digital space. Ngunyan na-educate po ang about sa startup. Also important din po na maging vigilant po kita dahil nagiging virtual na baga ang mga services ang interactions mas mahalaga po talaga yan na magtutok din kita kung paano ta ma-make sure na educated din ang tao sa paggamit kaniyong mga araw kaniyong services. Okay. Pao. Mga tugang sa iba pang pag-uurulayan na mabueltang programa makalisan nagkapirang
Masakit pagbaha. Kapag nagbabaha po igdi sa mo, naglalaog dyan ang tubig sa papano ni. Dahil na kami daw may tubig man igdi, mga kabalyo na kami. Tapos yung mga ibang tawong mga kuya naman dyan, di ba kalaog naman igdi sa muya, makakaakit. Pag mamaawat ko talagang makatulay man igdi sa muya, bako lang para sa diri mi. Sa mga arabot pang sa mga eskwela, kadakol igdi eskwela. Sa eskwela sa Kararayan, igdi ang aragayan sa muya. O kung mauran, ang iba nagsusuro ulit yung plastik. Baga, nakasapatos ba ulit plastik, makamang-kamang man dyan sa. Pero ngunyan, di na naman sila masasakitan ta. Pagabot nga dyan, baga gayon naman ang tinampo. Ako po, nakula po ang pasasalamat ko sa mga opisyalis kang Naga, lalo na po kay Mayor Ligasyon po, sa iya pong mga pag-iriba. Ta kami po nakaganana din footbridge, ay naman po kami masasakitan. Ta kami, anas-anas naman po kami din mga gurang. Nakula po ang pasasalamat ko. May kakan sa kuyang pamilya. Salamat. Tugang Uira ang programang Satong Aramon. Nagapalagos kita mga tugang sa satuyang programang Satuyang Aramon. And may hapot ko lang palang tabi, Sir PJ. Halimbawa, baga nga ako, habo ko man magkuaning katabang. Pero may mga times na kaipuhan ko ang katabang sa harong tanganin maglinig, maghugas o mag-maintain kan sa kuyang kalinigan. Pero habo kung makaibahan pa siya sa halawig na oras, duman lang sa oras na dapat pagtrabahuhan niya. Tako minsan, siyempre, nag-opisina kita na Kaya taman maglinig. May time na kaya taman maglinig. Paano ko ma-approbate na araw kayo ng serbisyo? Yan po, magayon po nahapot yan. Actually, igwa po kitang duwang startups na nag-offer ning arog po kayo na serbisyo na kung saan day po na po kayo puhan maghanap pa or mag-screen kung sisay ang mapagkakatiwalaan mong paralinig o katabang or qualified ba siya. Igwa po kitang duwang startups dyan. Si Saro po is Servicit and also Beshi. So, ini pong duwang startups ini po ang ginigibo nindang solusyon na kung saan instead na mahanap kaning referral kung saan ka man makahanap na makaka-provide po kaning mga services, pwede mo na po sindang i-book. Depende sa oras na kaipuhan mo. Kung kaipuhan mo po ning malinig ning sarong space mo for a certain period of hours, pwede mo lang pong i-type duman and papadara po ninda si tabang na kaipuhan mo. And magayon po digdi is they make sure po na ini pong service providers talaga pong qualified, talagang tig-screening na, tig-train po ninda. And bako lang po sa paglinig. Kung ano man pong services yan, mapa carpentry, electrical repair, or painting, or errands assistant, napoprovide po ninda yan. Narunduman ko lugol ka itong mga inot na panahon, may mga opisyalis ka hindi sa Naga. Gusto nila maghaman ng database. Kan sarong community na kung sisay nga ang karpintero dyan, ilistata ko. Yan. Kung sisay nga ang paragibo dyan ng merindala na kakanin, ilaog ta. Oh. Hanggang sa, magganyan, itatap mo na sana si tao, di ka na magpaparahanap-hanap, saka automatic, pag kaipuan mo, yao na. Yes, opo. Actually, sir, si Beshi, saro po sa mga startup winners ta po kang blast off, kung naalala po nito si event kang 2020. Bilang nanggana po si nakatong startup challenge, nagkagawa po kitang partnership sa INDA para i-connect po si saro po sa mga communities ta po sa ginhawang na Genyo. Ito pong Liberty Village Association na kung saan tig-screen man po ninda si mga beneficiaries po duman kang community, and nataon ta po ning trabaho si mga yaon po duman arog po ning paglinig, mga home services. Kumbaga na-connecta po si GAP po kang sinasabi po ninyo. So meaning pala, sir, ining startup na iniyo, bako lang siyang some sectors kundi multi-sectoral na talaga ini. Yes. Actually po, kung isipon ta po, maski anong sector po yan, mapa-health, agriculture, tourism, real estate, halos gabos po ning mga basically anything under the sun kung sinasabi po ninda. Gusto ko din pong i-promote si Sarota pong startup na tourism startup na kung saan they're making a big step po in promoting Naga City tourism by offering kumbaga customized and special package na they ka na ma-worry kung saan ka kayan mahanap
Kumbaga, Mm. they will provide all the services for you. And yan, arag po ang sinabi mo, Paulo, dakulon talagang industry ang nabebenepisyohan kaning startup. Dahil aram ta po na mabilis po ang change, ang growth baga kang mundo through the digitalization. And the startups are helping us na ma-bridge po si gap. And na-mention mo nga ni itong kang panahon kang pandemic, dyan nahiling ta ang importance kang using technology dahil without them, kumbaga mas magiging masakit for us na mag-live ning restricted ang movements. Maski garo, kung sakali bagang matapos na ang pandemic, mas kayo po ang tumanggaring araw kanina. Yes, opo. Because tama itong sabi ni Paulo Casubago, naging limited na ang hiro kan tao. Dahil kung anong kasibutan, yes. O kaining mga bagay na araw kay niyo, dapat igong sistema talaga na kay puan mo, marikas ang pagresponde. Yan, kan, opo. Kan service provider. Opo. And I think, sir, ini po si STEPTA na kung ang goal ta maging intelligent city ang katabang ta po digdi ang startups dahil sinda po ang nagtatabang na ma-solve si mga problems ng araw po. And sa sistema bagano kaining startup itong inaapod niya tong startup environment digdi sa syudad Dinaga. Kumusta taman kung iniyo ba si startup environment ngunyan sa syudad sapat na para mapadagos or mapabaskog itong nawara sa tuya kang dahil sa pandemic. Magayon na hapot yan, Paulo. Gusto ko pong i-share sa inyo kung hain na po kita sa startup. In partnership po with Kubo Philippines, hindi po ang private-public sector na naging startup incubator po digdi sa Philippines. Kumbaga sila po ang institution na tigraranihan ka mga cities when it comes to startup development. Recently po, nagkaigwa kita ning ecosystem mapping. They were here in 2018 kang nagkaigwa po kita ning first mapping, and Naga back then was considered on the nascent stage. Kumbaga, beginning stage pa lang siya kang startup ecosystem. After 4 years in 2022 po, nag-increase na po ang level ta, naging foundational na. To make it short, ang environment na po ngunyan sa with regards to startup ecosystem is growing. Though nasa na kita, kumbaga to mid stage na, but there's still a lot of work to do. Pero kumbaga as we look back, there's so many things na we should celebrate. Arog po kang nahiling ta po si growth kaning startup ecosystem. Kadto si LGU Naga lang ang nagpupush kani. Ngunyan dakulo na kitang partners na nagsusupport kani. Aside sa LGU Naga, dakulon po kita through the Startup Development Committee na inorganize po kang city. Igwa na po kitang collaboration with DTI, Camarines Sur, DICT, and DOST. Siring man sa business community through the Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Kabali man po sa Startup Development Committee ang sanggunian panglungsod representatives ta. Siring din po supported po ini kang startup enablers ta. We're happy na igwa po kitang local startup incubator through Bicol TBI, and we also have the recently organized startup community. So ngunyan kadto LGU Naga lang, pero ngunyan igwa na din community or association kaning mga startups na they're trying to see ano pa si mga kaipuhan na i-fill in na gaps. So ngunyan magayon po dahil nagtatarabangan ta po. Ang next step ta po ngunyan sa pag-grow kaning environment is to keep growing the ecosystem. I forgot to mention, dakula po ang support kang academe ta. The universities here in Bicol are in Naga specifically are very supportive with our programs na dahil duman nagpupuon ng startups si technology nagpupuon duman. So ngunyan ang goal ta po is mapadakol pa ning startups, and si mga existing na pong startups matabangan ta sinda na mag-grow pa na for them na mag-expand and maka-reach po sinda sa other stakeholders po digdi sa Philippines and ultimately sa buong mundo. May hapon ko lang tabi, Sir PJ, ano ang nahihiling tang mga challenges ngunyan? Tanganing nakaipuan ma-resolve ta,
tangani magpadagos-dagos ang siring kaining sistema sa pagninegosyo. Ayan po. So, para sa ko po, ang nahiling tapong kaipuhan kaning startup community is number one, the support of the community. Ang startup po, nag-grow po yan sa confidence po kang community na kung yaon sa insya. Kung ang startups na po day nasusuportahan or kang community, magagadan po iyan. We're happy po na nag-gain po ng traction. Kumbaga, slowly, ang nagenyos, kumbaga nagiging aware sila na may arog na palan kani and nagiging confident sila kani. So, hopefully, padagos na pong sa part kang community na i-support ining mga startup. Kumbaga, negosyo man sila, i-consider taman silang MSMEs na nagpupuon pa lang. So, through their support and also, pag ining mga startups na po, kaipuhan din po ninda ng mga resources available like funding, facilities, partnership, lalo na sa mga established na business para talagang kumbaga ma-prove ninda si business model ninda and magdakula sila. Pero sa itong notion, itong idea na magiging threat ini duman sa mga negosyo. Yes. Dahil po yan, totoo, Imbis, piyatabangan lugod, mapakusog. Para sa ko po, ini pong startup development or innovation, inevitable po data maiiwasan talaga na ang society nagiging digital na, kumbaga nag-abot na sa digital age. Whether we like it or not, we need to adapt. Instead of seeing the startups as competitors or someone na makakaraot, let's find a way na mag-collaborate na instead na magkaiwal, di ba, magtabangan, find those gaps. And ini po ang actually isa sa gusto ming i-promote sa Bicol Digital Congress, na mahiling kang mga negosyante na paano ining startups makakatabang sa mo, which they are already doing. Okay. Kaya luhay-luhay, Yes. Gradually, kuya niyan, na-adapt na si sistema. Opo. Oo. Nahiling tayo, which is magayon na experience para sa toya, and it's worth celebrating din. Okay. So, ini palan balikan ta tong Bicol Digital Congress. Ano oras palan ini? Mapoon. Ang registration po kang Bicol Digital Congress mapoon po ning 7:30 AM. Actually po, pwede po nindang i-follow ang Bicol Digital Congress na Facebook page for more updates. Igwa po kitang online registration since limited lang po ang slots niya, nasa 100 to 200 ang expected lang na participants. So, magayon na makaregister din ang mga tao. We actually send din na invitations. Yeah. Kung may program ka na tabi dyan, pwede mong sambito na ligdi sa muya sa programa? Yes po. Actually, natao ko na din ini, pero itatao taman giraray para ipopromote din po ni sa Naga City Government page para mahiling po kang mga nagenyos kung ano po ang mga pwede po ninda ma-expect for this Congress. And gusto ko din pong i-take this opportunity na i-acknowledge gabos ng mga nasa likod po kaning pag-organize kaning Bicol Digital Congress. Ini pong Bicol Digital Congress is organized by the City Government of Naga, Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, and the Department of Trade and Industry, Camarines Sur, in partnership with Bicol Entrepreneurship and Empowerment Center for Accelerating Local Livelihood Technology, or Bicol TBI, and also Hakanaga, which is our local startup community. Ini po ang katabang tapo sa pag-organize kaniyong Bicol Digital Congress. Okay. And sa gabos na mga nagdadalan na gustong mag-start ning startup, how to start a startup. Pangarog kayan. Ano ang sa imong tips na pwedeng itaw mo sa inda? Ayan, salamat. Para po sa kuya, ang pagpuon ng startup, minsan mapapaisip ka kung kaya ba or possible. Pero ang pinakamagayon pong starting point kapag mapuon ka po ng startup is mag-focus ka po sa problems. Hilingon mo sa surroundings mo, ano ba ya ang problemang igwa kitang ngunyan? Ano si mga nasasakitan sa inka nasasakitan, sa in nasasakitan si mga kapwa at na nahihiling ta? Is it something about health ba? Or may something sa process kang mga industries na arog kanina kay puantang i-focus? And
when we focus on the problem, mas maisip na po kung ano po ang solution na mabagay dyan. May mga startups po kaya na iba na nagfo-focus din sa solution tulo. So yan po ang inot. Mag-focus ka po sa problems and find the best, the good team for you. They kaya kang sarong tao lang. So kayo po ang maning support. And lastly, find the support that you can get. There are available supports na po. Arog po kang opisina ang Digital Innovation Hub yaon po para tabangan po kamo. Igwa po kita mga partners sa government agencies, pati private sectors. The community is there. You're always welcome. If you have an innovation or idea in mind, don't hesitate na mag-reach out. And there's a community to support you. Okay. Antes ang sa tuyang ano po gani ang temporaryong pamamaaram sa programa. Sir Jason, igwa ka pa pong po. Okay na. Sir PJ, ano po Paul John Legaspi, Investment Promotion Officer kang nasambitan ng opisina. Ano po mabalo sa pagtaong onra sa muya dito sa programa sa Tungaramon. Maraming salamat din po sa opportunity. Mga tugang nanggad na basugmo niya mo kamo kang mga impormasyon na dapat po niya tong maaraman ngunya na pag-alaw ning Sabado, November 26, 2022. Sa technical side po nakatuwan po niya to si Benjamin Calio Jr., si ring man po si Kim Aljon Naponyado. Ini po ang sa indong lingkod, Paulo de los Santos. Siriman mga tugang, ini man po sinong amigo, si Jason Nyola. Mabalos po sa pag-antabay, ingat po kita gabo sa satuyang mga lakaw. Happy weekend. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Solina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan.